Wel, gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr ar ddechrau yr oedfa heno. Diolch i ti o arglwydd am gael troi ata ti unwaith eto arglwydd heno yn enw Iesu Grist. Ac ni'n dod i daddoli di, ni'n dod i rygeisio di o'r newydd, ac ni'n dod i gofio ac i ddathlu dy fuddugoliaeth ar y groes yn ogystal â'r geni a'r atgyfodiad hefyd. Ac o arglwydd yn gweddi nawr yw y byddi di gyda ni yn ôl daddewid trwy'r ysbryd glân, ac y byddwn ni'n gallu daddoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, ac o arglwydd byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n cwrdd â Duw yma. Ti i ni moyn arglwydd, ti dy hunan yn ein plith ni. Tyd ato ni felly a cymer y clod a'r gogoniant yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at y garol gyda sydd gyda ni heno o deied pob Cristion i Fethlem yr Awron i weled mor dirion yw'n Duw.
Wel, mae'r darlleniad heno yn dod o ddiwedd Eseia pennod 52, felly Eseia 52 adnod 13, ymlaen wedyn i bennod 53. I ni wedi bod yn sôn yn ddiweddar am 400 am y gwas, a dyma'r bedwarydd o'r 400 yna, y gwas dioddefus. Yn awr bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu, a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn syni ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar i ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi ffwrdd rhag i weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth na seglirwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blagurin ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Roeddem fel pen cuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw, a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni i achad. Rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd, a'i ddarostwng, ond nid y gorau ei ynau. Arweiniwyd e fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid y gorau yntau ei ynau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf, na'i farnu, pwy oedd y malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda rhai drygionus a beddrod gyda'r troseddwyr, na wnaethai niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei ynau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ei wyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel oleini, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd fy ngwas neu fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rhof iddo ran gyda'r mawrion ac fe ranna'r ysbail gyda'r cydyrn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd ac eiriol dros y troseddwyr. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac am y gwas dioddefus. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio a cheisio Duw gyda'n gilydd. Arglwydd, i ni'n diolch am y cyfle newydd o ddod ger dyfrondi unwaith eto heno. Ac o arglwydd, i ni'n diolch yn fawr bod ni mewn oedfa lle ni'n mynd i feddwl yn arbennig am groes Iesu Grist.
Ac o arglwydd i ni'n diolch bod cysgod y groes ar y preseb wrth gwrs. Bod e wedi dod mewn cnawd, bod e wedi cael cnawd dynol mwyn dioddau yn y cnawd yna dros ei bobl. Ac o arglwydd mae hynny yn ein rhyfeddu ni o hyd ac i ni'n diolch o arglwydd. Ac i ni'n daddoli di eto heno nawr fel y gwir Dduw, y Duw byw, y Duw aruchel a gogoneddus o arglwydd, i ni'n gweddio sancteiddiau'r dy enw. O arglwydd, ti yw y Duw tragwyddon. Bendigedig fyddo ti o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Does dim Duw arall i gael, does neb arall fel ti o arglwydd. Ac ti yn unig sydd yn deilwng o gael pob addoliad ac yn rhydedd a gogoniant, ac i ni'n ei roi i ti nawr. Yn wir, does dim byd gyda ni i'w roi i ti mewn gwirionedd, dim ond mawl a diolch. Ac o arglwydd i ni'n diolch i ti am y dydd yma heddi. I ni'n diolch i ti am dy drigareddau, dy ddaioni i ni yn ystod y dydd heddi. Bod ni wedi cael cyfarfod yn hyd eleni eto, bod ni wedi cael dathlu a geni y groes a'r atgyfodiad i gyd ar yr un diwrnod, sef dydd yr arglwydd. Ac i ni'n diolch o arglwydd bod ti yn llawenhau yn yr rhodd wyt ti wedi rhoi i ni yr arglwydd Iesu dy fab annwyl, ac i ni eisiau llawenhau ynddo fe heno eto, ac i ni eisiau llawenhau yno ti arglwydd hefyd, ein Duw, yr rhoddwr llawen a bendigedig. Ac o arglwydd i ni yn dymuno nawr gogoneddu dy enw di yn wir. Wyt ti'n Dduw tragwyddol, wyt ti'n Dduw sanctaidd a glân, wyt ti'n Dduw nerthol a mawr, wyt ti'n Dduw holl gyfoethog a holl alluog. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod y holl allu di a bod y holl gyfoeth di yn eiddo i ni nawr yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch i ti am hynny. Ac o arglwydd i ni'n diolch dy fod ti'n holl bresennol, a dy fod ti'n addo fod yn bresennol gyda ni mewn ffordd arbennig i'n bendithio ni fel dy bobl. Ac i ni'n gweddio heno a byddwn ni fel teml yma, ac y byddi di o arglwydd yn bresennol. Bydd ogoniant di fel y Shekinah trwy'r ysbryd glân yn dod i'r deml heno arglwydd. Ac o arglwydd i ni yn dogoneddu di fel Duw ein iachawdwriaeth ni wrth gwrs, fel yr un sydd wedi cynllunio a trefnu yr efengil ar ein cyfer ni. Ac i ni'n diolch i ti am hynny. Diolch am geidwad i'r colledig, am feddyg i'r gwewedig rai, am un sy'n caru maddau bechaduriad mawr ei bai. Diolch am y bennod i ni wedi darllen awr o arglwydd. Diolch am y gwas dioddefus oedd ti wedi baratoi ar ein cyfer ni. Diolch bod e'n fodlon wynebu y gwarth, bod e'n ddirmygedig o arglwydd, a bod e'n fodlon wynebu hwnna i gyd. Y dirmyg, y gwarth ar y groes a'r dioddefaint o arglwydd, yn wir bod wedi mynd fel oen i'r lladdfa yn dawel. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i fod yn barod os i ni'n cael rhywfaint o warth neu erlyd fel dy blant, helpa ni fod fel oen hefyd yn dawel ac yn fodlon yn barod dioddau. Yn wir, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni yn ein tystiolaeth o hyd o arglwydd i fod yn barod i roi ateb am y gobaith sydd yno ni, gyda pharchedig ofn a gyda gostyngeidrwydd a gwyleiddra. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti i'n helpu ni i fod yn fwy tebyg i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd ein Duw bod ti wedi gweld yn dda i ywddryllio fe ar ein rhan ni, ei glwyfo fe a'r cyfan ein mwyn ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni arno ef, trwy ei gleisiau ef, i ni'n cael ei achad. O, arglwydd i ni'n diolch. Mae dyma'r iawn, fe yw'r iawn dros ein pechodau ni.
bod wedi cymryd ein lle, bod wedi talu'r pris. Fe oedd y pris, a'i fywyd oedd y pris, gafodd ei dalu. I'n glanhau ni, a'n gollwng ni'n rhydd a rhoi bywyd newydd i ni, a iachawdwriaeth. Arglwydd i ni'n diolch. Ac i ni di gwledda yn ystod y dydd, arglwydd, wrth ddathlu yn y dolyg, rhan fwyaf nhw'n eisiau o fod wedi gwledda, ond heno i ni'n dod i wledda wrth fwrdd yr arglwydd. I ni'n dod i wledda ar dy gariad i o arglwydd, i ni'n dod i wledda ar Iesu Grist a'i aberthef drosto ni, a'i'n prynwr ni, yr un sydd wedi prynu iachawdwriaeth i ni. Ac arglwydd helpa ni nawr i wledda yn ysbrydol heno, yn y gair ac yn y cymyn hefyd. Eto, i ni'n cofio am dy waith di, arglwydd, ac am dystiolaeth yr Efengil yn ein gwlad ni, bywhad y waith yw ein gweddi ni, oherwydd i ti wedi dweud yn y bennod yna bydd Iesu Grist y gwas yn gweld o lafur ei enaid ac yn cael ei ddiwallu. Fe wel ei had bydd ei blant e'n dod i gredu ynddo fe y rhai me wedi marw drostyn nhw. Ac i ni'n gweddio cawn ni weld rhai yn dod eto, arglwydd, at Iesu Grist. Diolch. Mae dyna'r addewid wyt ti wedi rhoi, a mi fod e wedi mynd i'r lladdfa, mi fydd na rai yn dod ato fe. Mi fydd e'n llwyddo. Diolch am y geiriau yna, arglwydd. Mi fydd ei deyrnas e'n llwyddo. A bydd pob un o'i blant yn dod ato fe. Pob un o'i bobl yn casglu ato fe, a phob un yn dod at ei gilydd erbyn dydd Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio bydd rhagor yn dod nawr dros wyl yn y dolyg, ac i'r flwyddyn newydd, arglwydd. Tra bod i'n ddydd gras, cyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni eto, arglwydd, fel dy bobl, fel eglwys yn y flwyddyn sydd i ddod, faint bynnag sydd gyda ni eto ar y ddeiar yma. Helpa ni, arglwydd, i gyhoeddi yr arglwydd Iesu, i gyhoeddi yr Efengil fendigedig sydd gyda ni yn ddo ef. Ac i ni'n gofyn yr un pryd y bydd yr ysbryd lan yn dod gyda ni, arglwydd. A byddwn ni'n gweld ôl ei waith ef, yr un sydd yn argyhoeddi yn y galon, yr un sydd yn rhoi calon newydd, yr un sydd yn ail-eni, yr un sydd yn dod â ffrwyth marwolaeth Iesu Grist mewn bywyd newydd. Arglwydd i ni'n gweddio hyn eto trwy dy ras, ac gogoniant i thenw. Ni'n gofyn i ti'n harwain ni nawr, i ni'n gofyn deled y deyrnas a gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Ni'n gofyn i ti faddau ni yn dyledion, fel i ni wedi maddau i'n dyledwyr. Arglwydd helpa ni i fod yn faddeugar, yn gyflym iawn i faddau, achos i ni'n byw ar dy faddeuant di ac ar dy ras di. Ni'n gofyn i ti beidio'n harwain ni i brofedigaeth, cadw ni, arglwydd, rhag temptasiynau di angen. Helpa ni, arglwydd, i fod yn brysur yn dy waith di, helpa ni fod yn brysur gyda phethau cyfreithlon bywyd. Helpa ni fod yn brysur gyda gwaith y deyrnas a'n gwaith bob dydd, fel bod llai o gyfle gan yr un drwg i'n temptio ni, ac o arglwydd cadw ni a gwared ni rhag yr un drwg. Ac o arglwydd, i ni'n cydnabod nawr mae eiddo ti yw y deyrnas. Ni eisiau ti i deyrnasu, arglwydd, arno ni ac ym mhob man. Eiddo ti yw'r nerth, ac i ni eisiau dy nerth di bob dydd, arglwydd, fel dy bobl. Ac eiddo ti yw'r gogoniant. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gawn ni ddod nawr at y garol nesaf, sydd gyda ni welen gwawrio ddydd i'w gofio, gen i seilo gorau swydd.
Wel, fel testyn heno, na i ddarllen adnod 1:4, pennod 2, adnod 24, ac dyma'r adnod I ni mi ddawe lan nes mlaen hefyd. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y pren neu ar y croesbren, mwyn I ni ddarfod a'n pechodau a byw I gyfiawnder trwy ei archoll ef y cawsoch iachad. Wel, rhan o ddathliadau y Nadolig arferol I ni nawr yw coeden, wrth gwrs, coeden Nadolig. Yn credu bod llun, na fe, coeden Nadolig. Ac bron iawn, pawb yn cael rhyw fath o goeden fel addurn amser Nadolig. Mae'n debyg bod yr arfer modern, hynny yw yn y 500 mlynedd diwetha, yr arfer modern o gael coeden fel hyn yn dod o'r Almaen yn yr 11th ganrif ar 15, y 1500s yn yr Almaen, dath y syniad o gael coeden fel rhan o ddathliadau Cristnogol yn Nadolig. Mae'n debyg bod Luther ymhlith y rhai cynta falle I roi canwyllau ar goeden I ddathlu y goleuni wrth gwrs a bywyd tragwyddol. Mae'n debyg oedd yr arwydd o cad. Ac mae yr ail un chi dim canwyllau iawn yw'r un sy'n credu, ond oedden nhw'n arfer rhoi canwyllau iawn ar goed Nadolig. Mae'n debyg bod y Morafiaid hefyd wedi wneud rhywbeth tebyg I hynny. Ond wrth gwrs, os ych chi'n mynd nôl yn bellach mewn hanes na y cyfnod yma, oedd lot o arferion paganaidd yn cynnwys coed hefyd, pagan rituals. Ac yn Ewrop, yn yr hen amser nawr, mynd nôl, oedd pobl yn addoli coed, ac oedd gwyl gan y Rhufeiniaid. Os chi wedi clywed am wyl y Rhufeiniaid, tua'r 4th ganrif, Saturnalia, yn gysylltiedig â diwiau hau a medi. Ac oedd yr wyl yma yn cael ei gynnal Rhagfyr 17, am 7 diwrnod I ddechrau, 17 I 24, ac wedyn Rhagfyr 25, oedd pen blwydd yr hael anorchfygedig. Yr hael. O'n nhw'n addoli'r hael, wrth gwrs. Nawr, beth oedd y Cristnogion yn mynd I wneud? Oedden nhw ddim yn gallu bod yn rhan o wyl baganaidd fel yna, ac beth wneithbwyd, wrth gwrs, mwy na thebyg beth sydd tu ôl i'r dyddiad sydd gyda ni, oedd bod nhw wedi mabwysiadu y dyddiad, ond I drosglwyddo fe I ddathlu pen blwydd ein brenin anorchfygol ni, a hael cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Dyna sydd tu ôl i'r dyddiad mwy na thebyg, gwyl Saturnalia Rhufeiniaid, a'r Cristnogion yn addasu fe I fod yn wyl Cristnogol. Does dim byd yn y Beibl ynglyn â addurno gyda choed fel y cyfryw, ond wedyn does dim byd yn y Beibl ynglyn â dathlu Nadolig chwaith. Does dim byd fel gwyl wedi ei osod I ddathlu geni y ceidwad, wrth gwrs. Ond I ni'n I wneud fel cyfle I gyhoeddi'r Efengyl ac cyfle I ddathlu yr ymgnawdoliad, bod Duw wedi dod mewn cnawd i'n hachub ni. Ond coeden Iesu Grist, wrth gwrs, oedd y groes. Dyma'r pren I ni'n clywed amdano fe yn y Testament Newydd, mewn cysylltiad ar Efengyl, ydy pren y groes, y croesbren, neu yn Saesneg, y tri, wrth gwrs, fel sydd gyda ni yn adnod y testyn. Ac beth bynnag I ni'n rhoi ar goeden yn ein dyddiau ni, i'r arglwydd Iesu,
fe oedd yr un gafodd ei hongian ar y pren. A dyna beth i ni heno yn dod i gofio amdano fe. Dyna ganolbwynt yr Efengil, wrth gwrs, i ni, yw bod wedi cael ei hongian ar y pren ac ar y croesbren. Ac gewn ni at yr adnod sydd gyda ni nesaf. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth y felltith y gyfraith pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogir ar bren. Dyna fe, mae'n dweud wrthon ni bod wedi cael ei hongian ar bren, wrth gwrs. Pren y croes hoelio. Ac oedd wedi gwneud hynny i gymryd ein melltith ni. Melltith y gyfraith ar ein pechod ni. A mae wedi cymryd y felltith, mae wedi bod yn felltith, bod dim pechod ynddo fe, mae wedi cymryd ein melltith ni, a'n cosb ni, a'n condemniad ni, arno fe ei hunan ar y groes. Ac mae yna ddyfyniad fyna, melltith ar bob un a grogir ar bren. Ac mae hwnna'n dod o'r Hen Testament, wrth gwrs, ac o lyfr Deuteronomium, mi gawn ni'r dyfyniad nawr, dyma beth mae'n dweud, adnod 23, neu 22 a 23 mwy na thebyg. Os bydd rhywun wedi ei gael yn euog o gamwedd sy'n dwy'n cosb marwolaeth ac wedi ei ddienyddio trwy ei grogi ar bren, nid yw ei gorff i aros dros nos ar y pren, rhaid i ti ei gladdu'r un diwrnod, oherwydd y mae'r un a grogwyd ar bren dan felltith Duw. Dyna chi yr adnod sy'n cael ei ddyfynnu wedyn gan yr Apostol Paul yn y llythyr at Galatiaid. Felly os oedd rhywun yn torri'r gyfraith ac os oedd e'n euog o rywbeth difrifol, oedd e'n gallu profi marwolaeth, wrth gwrs. Oedd e'n cael ei ddienyddio, capital punishment. Ac weithiau oedd e'n cael ei roi ar bren, cael ei hongian wedyn ni ar bren. Ac oedd hynny dim ond am un diwrnod, yn ystod un diwrnod oedd hynny, doedd ddim i fod i aros na dros nos, achos oedd e'n arwydd o felltith. Oedd e'n arwydd o felltith Duw ar y person. Y peth gweitha posib, wrth gwrs, bydde melltith Duw ar unrhyw un, oherwydd ei drosedd, oherwydd ei bechod. Pa mor ddifrifol yw pechod? Pa mor ddifrifol yw torri cyfraith Duw? Pa mor ddifrifol yw ein pechodau ni? Ydy nhw'n bethau bach? Chybod? Na. Maen nhw'n heiddi marwolaeth. Marwolaeth dragwyddol. Nid pethau bach yw nhw. Maen nhw'n rhoi ni dan felltith Duw. Dyna pwy mor serious. Allwn ni ddim chwarae gyda pechod. Gallwn ni ddim chwerthin a neud jokes gyda'n gilydd. Neu meddwl am rhywbeth arall pan ni'n siarad am bechod. So mae ni'n deall Duw o gwbl os y'n ni fel yna. Na, mae yna felltith. Mae'r gyfraith yn cyhoeddi melltith ar y rhai sy'n troseddu. Beth mae'r Efengil yn dweud yw bod y felltith na wedi mynd ar un arall yn ein lle ni, ar yr arglwydd Iesu. Bod e'n fodlon bod yn felltith yn ein lle ni, yn wrthrych melltith Duw ar y groes. Chi'n gweld, mae'r cyfraith Duw, i ni garu Duw a'n holl galon, i ni garu'n cymydog fel ni'n hunan. Pan i ni'n methu, ac i ni gyd yn methu, yn dweud, i ni'n euog. I ni'n heiddi ein condemnio, ac i ni'n heiddi cosb oherwydd hynny. Ac oedd yr arglwydd Iesu wedi ei eni o dan y gyfraith ac yn fodlon wynebu canlyniadau ein tor cyfraith ni, ei bobl ar y groes na ei hunan. Yn yr adnod nesaf nawr te, Deuteronomium 30, i ni'n clywed hyn, yr wyf yn galw'r nef ar ddeiar yn dystion yn dy erbyn heddiw. Dyma chi geiriau ynglyn â cyfraith Duw nawr, i mi roi'r dewis i ti rhwng bywyd ac angen, rhwng bendith a melltith. Dyma fe.
Dewis dithau fywyd mwyn I ti fyw, tydi ath ddisgynyddio. Ac I ni yn dragwyddol ddiolchgar. I ni'n dragwyddol ddyledus I Iesu Grist bod di cymryd ein melltith ni. Canlyniadau ein tor cyfraith ni, yr eogrwydd, y condemniad, y gosb, y gwarth, y felltith, y cwbl. Y cwbl. Ac I ni'n dod nôl at y testyn wedyn ni, 1:4-2:24. Ef ei hun. Mae'n gwneud hyn yn ei berson ac yn ei gorff ei hunan. Fe ei hunan. A mae hwn yn bwysig iawn. Fe yw ein gobaith ni. Fe ei hunan. Fe oedd y taliad i'n gollwng ni'n rhydd o'n pechod. Mae di rhoi ei einioes yn brydwerth, ransom. Wel fe, I fywyd fe oedd y taliad. I wad sydd wedi'n prynu ni. Fe yw yr iawn dros ein pechodau ni. Ef ei hun. Nid roi rhywbeth arall nath ond roi ei hunan. Fe ei hunan yw'r taliad. Fe ei hunan sy'n cael y gosb. Fe ei hunan yw'r oen. Fe ei hunan yw'r bwch dihangol. Fe ei hunan. Fe yw yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni'n diolch amdano fe. I ni'n diolch i'r arglwydd ddew amdano fe. I ni'n diolch i'r arglwydd Iesu ei hun am roi ei hunan drosom ni. Felly, y coeden Iesu Grist oedd coeden y groes. A fe ei hunan oedd yn mynd I hongian ar y groes. I gymryd melltith a chosb ein pechod ni. Mae hwnna'n atgoffa ni bod pechod yn ddifrifol iawn iawn. Nid rhywbeth I chwarae gydag Mae'n dod â canlyniadau erchyll cosb dragwyddol. Os ych chi eisiau gweld canlyniadau pechod, edrychwch ar y groes. Os ych chi eisiau gweld agwedd Duw at bechod, edrychwch ar y groes. Doedd dim sbario I fab, doedd dim arbed I fab, doedd dim pasio heibio, na, oedd rhaid fe farw. Oedd rhaid fe wynebu uchfern ar y groes. Mae hwnna'n dweud wrthon ni beth yw agwedd Duw at bechod. Ond mae'n llefaru hefyd beth yw cariad Duw, achos bod yn gwneud hynny yn ein lle ni, ac ein mwyn ni. Wel, wrth feddwl am y goeden, dewn ni nôl at y syniad o'r goeden, coeden y groes, wrth gwrs. A'r arglwydd Iesu yn hongian ar y groes, ond yn yr adnod yma, mae 2 anreg o dan y groes, neu o dan y goeden. Mae pobl wedi cael anrhegion heddi, wrth gwrs, yn aml iawn o dan y goeden mae'r anrhegion. Wel, mae yna 2 anreg arbennig o dan y goeden yma I ni. A dyma nhw, yn gyntaf, bywyd newydd, ac yn ail iachad. Yn gyntaf, bywyd newydd, ac yn ail iachad. A dyma'r bywyd newydd, mwyn I ni, os awn ni nôl at yr adnod am eiliad, diolch Geraint, mwyn I ni ddarfod a'n pechodau. So drychwch chi yn y Saesneg, that we might die to sin, marw I bechod, a byw I gyfiawnder. Dyna'r bywyd newydd sydd I gael trwy ymddiried yn aberth Iesu Grist. Na'r peth cyntaf, y bywyd newydd. Ac mae hynny'n golygu marw I bechod, marw I bechodau. Bod di cymryd ein pechodau o ddiwrthym ni, dyn nhw ddim yn perthyn I ni ragor. Dyn ni ddim I feddwl am ein hunain fel pobl sydd I ymhel a phechod rhagor. Maen nhw wedi cael eu cymryd o ddiwrthon ni. Gan yr arglwydd Iesu. Mae wedi eu cario nhw. Mae wedi cario nhw. Fe a ddygodd ein pechodau ni, a maen nhw wedi cael eu hoelio wrth y groes. Dyn nhw ddim yn eiddo I ni rhagor. I ni wedi marw I bechod trwy gredu yn yr arglwydd Iesu Grist.
Ac felly mi ddawn ni, ar ôl y llun, mae yna adnod fach arall, diolch. A ydym i barhau mewn pechod felly, fel Cristnogion. Mwyn i ras i amlhau. Oedd rhai pobl yn dweud, mae gras Duw gyda ni nawr, sy'n ots faint i ni'n pechu, mae gras Duw yn ein cyfro ni. Na, ddim ar unrhyw gyfri, meddai Paul. Pobl ydym a fi farw, na fe to, a fi farw i bechod, sut y gallwn ni mwyach fyw ynddo. Yn yr Hen Testament, chi'n cofio hanes y bwch dihangol, y scapegoat. Oedd yr arch o ffeiriad yn rhoi ddwylo ar y bwch gafr yma, ac oedd e'n cael ei arwain i'r anialwch. Oedd e'n dramatig iawn. Oedd pawb yn gweld y bwch yma yn cael ei arwain, ac oedd e'n mynd, a chi byth yn gweld eto. A'r symboliaeth oedd bod e'n cario pechodau y bobl, a bod nhw wedi mynd, a bod nhw byth yn ei gweld nhw eto. Oedd yr bwch na'n marw wedyn ni yn yr anialwch, na fe, oedd wedi mynd. Ac felly, i ni fod i gofio hynny, i ni wedi marw i bechod. Dyma'r person newydd sydd yn Iesu Grist. I ni'n farw i'r peth. Chi'n clywed pobl yn dweud am rywun, falle rywun sydd a'i ben mewn llyfr. Neu falle dyddiau hyn, rhywun sydd a'i ben yn y mobile phone falle. Neu mewn gêm. Oh, he's dead to the world. Chi wedi clywed yr ymadrodd? He's dead to the world. Hynny yw, mae wedi torri bant, dwi'n mynd ymwybodol, dwi'n sy'n byd yn cael effaith. Mae sŵn yn mynd mlaen o'i gwmpas falle bod rhywun yn trial siarad efo. Ond, mae wedi ymgolli yn llwyr, yn beth bynnag mae'n darllen, neu beth bynnag mae'n edrych arno. Dead to the world. Gone. Ac wrth gwrs, mae rhywbeth tebyg fan hyn. Dyw pechod ddim i fod i'n heffeithio ni. I ni fod yn o'r tuag at bechod. Bod e ddim yn ein cyffwrdd ni fel petai. Bod e ddim yn apelio ato ni, achos i ni'n bobl Iesu Grist. I ni fod i gyfrif ein hunain yn farw i bechod. Dyma'r adnod nesaf yn yr un y benod. Felly, yr ydych chwythau i'ch cyfrif eich hunain fel rhai sy'n farw i bechod. Dyna fe to. Yn farw i bechod. Gall pechod ddim yn trwyddo ato fe. Mae wedi marw iddo fe. Dwi'n yn effeithio yno fe. Dwi'n yn gafel yno fe. Dwi'n yn aros gyda ge. Ond sy'n fyw i Dduw yng Nghrist Iesu. Nawr, mae hyn yn wir amdano ni yn Iesu Grist, ond wrth gwrs, mae'r un drwg ar waith, ac mae ein temtio ni, ac yn ein tynnu ni nôl. Ac i ni'n cael ein temtio i fynd nôl i chwarae gyda pechod. A mae'n frwydr gyda ni, wrth gwrs. Ond yng Nghrist, i ni fod i gyfrif ein hunain, na, i ni'n farw i bechod. I ni'n farw iddo fe. I ni yng Nghrist nawr. A dyma chi un esiampl arall, ymarferol nawr, beth mae hwn yn golygu yn Colosiaid, adnod 5, 8 a 9 o benod 3. Dyma fe eto, rhowch i farwolaeth. Felly ni'n farw i bechod, ac i ni fod i weithredu hyn wedyn yn nerth yr arglwydd, roi pechod i farwolaeth. Rhowch i farwolaeth felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar, anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, nwyd, blis, trachwant, sydd yn eilyn addoliaeth. Felly mae yna bechodau yn cael ei rhestru. Mae hwnna'n helpu ni ddeall beth sy'n mewn golwg. Mae nhw'n bechodau sy'n gallu effeithio a baglu unrhyw un ohono ni. Anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, bod ni ddim yn byr, nwyd, blis a trachwant, bod rhaid i ni gael beth i ni eisiau, p'un bod e'n rhywbeth corfforol, bod e'n rhywbeth arall, mae rhaid i ni gael yn ffordd, mae rhaid i fi gael hyn, y fi fawr. Eilyn addoliaeth yw hwnna, lle bod Duw gynta, dwi gynta, mae rhaid i fi gael beth dwi moyn. Wedyn, 8 a 9, ond y nawr rhowch heibio yr holl bethau hyn. Y digofaint a llyd. Hynny yw,
Dwi'n mynd yn grac os na gwyn cael yn ffordd. Dwi'n mynd yn grac ac yn ddiamynedd gyda phobl eraill. Os na gwyn cael beth dwi fod i gael. Drwg deimlad tuag at ein gilydd wrth gwrs. Cabledd, tynnu rhywun i lawr a bryntni o'n gennau i roi los i rhywun a'n tafod. Peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd. Dyw'r restr ddim yn gyflawn, ond mae'n rhoi blas i ni. Beth mae'n golygu i rhoi i farwolaeth bechodau. I gyfri fe'n hunain yn farw i bechod. Dyma'r bywyd newydd. Dyw'r person sydd ddim yng Nghrist ddim yn meddwl am y pethau hyn. Yn yr un ffordd o gwbl. I ni nawr wedi cael bywyd newydd. I ni wedi cael golwg newydd ar bethau. I ni wedi gweld pam oedd Iesu Grist wedi marw ar y groes. Dros ein pechodau ni, gymryd ein pechodau a'i cosb oedd i wrtho ni. Felly, i ni fod yn farw iddyn nhw. Ac i ni angen rhoi nhw i farwolaeth yn nerth Iesu Grist bob dydd, bob nos, trwy'r amser. Yr ail ran o'r bywyd newydd yn farw i bechod, ond yn fyw, wrth gwrs, i gyfiawnder. Os i ni'n o'r tuag at bechod, fel dylen ni fod, byddwn ni'n gynnes tuag at Dduw. Ac ewyllus Dduw, a dymuniad Dduw ar ein cyfer ni. Beth mae Dduw yn dweud sydd yn iawn ac yn dda. Nawr mae hwnna'n apelio ato ni. Mae hwnna o ddiddordeb. I ni'n gynnes tuag at hwnna, i ni'n twymo i hwnna, ond yn o'r i beth sydd ddim yn iawn, yng ngolwg yr arglwydd. Ac felly, i fe mlaen yn yr un bennod yn Colosiaid, gan bod ni yn y bennod yna, gwisgwch amdanwch. Dyma'r bywyd newydd, no? Dynerwch calon. Bod ni'n dyner, fel mae'r arglwydd yn dyner gyda ni. Caredigrwydd, gostengeiddrwydd, addfwynder ac amynedd. Beth sy'n hollol gros i'r drwg deimlad, a'r dicter, a'r trachwant. Hollol gros i hwnna. Gostengeiddrwydd, ger bron ein gilydd. Caredigrwydd, bod yn addfwyn ac yn amyneddgar. Goddefwch eich gilydd. Maddeuwch eich gilydd, wrth gwrs. I ni'n byw ar faddeuant nawr. Bob un ohono ni. I ni'n byw ar drigaredd. I ni'n byw ar ras Duw. Gyda ni ddim dewis, wrth gwrs. Ni ddyle fod y cynta i faddau. Ac i fod yn rasol. Ac yn dyner gyda'n gilydd. Tros yr rhain i gyd gwisgwch cariad. Cariad tuag at ein gilydd sy'n rhwymun perfeithrwydd. Mae'r anreg yma o dan y goeden. Chi'n gweld? Ffrwyth marwolaeth Iesu Grist, os i ni'n credu yn yr arglwydd Iesu ac yn yr aberth, mae'r anreg yma i ni. Mae'r anreg yma i ni. Bywyd newydd. Trwy edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu, i ni'n dod yn farw i bechod ac yn fyw i gyfiawnder. Ac yn ail, mae iachad. Yr ail ran o'r ffrwyth, aberth Iesu Grist, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau, byw i gyfiawnder, trwy ei archoll ef, y cawsoch iachad. Ac dyna sy'n ran o'r gair iachawdwriaeth, wrth gwrs. I ni'n cael ein iachau o'n pechod. I ni'n cael iachawdwriaeth, salvation. Ac dwi eisiau meddwl wrth orffen am ddau salwch, ddau gyflwr oedd Iesu Grist wedi gwella pobl ohono fe. Yn gyntaf, y gwahanglwydd. Pobl oedd yn gorfod bod ar wahân, wrth gwrs. Mae'r gair Cymraeg yn ei ddweud e. O'n nhw'n byw ar wahân mewn colonies, achos bod gwahanglwydd arnyn nhw. Ac dyna mae pechod yn neud, mynd yn ni ar wahân i Dduw, wrth gwrs, pellhau ni. Dyna'n problem ni. Ond trwy ei archoll ef, trwy gredu yn rinwedd y groes, i ni'n cael dod nôl i gymdeithas gyda Duw. Meddyliwch am y gwahanglwydd. Y gwahanglwydd na, oedd wedi bod ers blynyddoedd, ddim gatre, ddim gyda'i teulu, ddim gyda'i ffrindiau, ond ar wahân mewn rhyw coloni.
A mae Iesu Grist, jyst gyda ei air, yn cyhoeddi bod nhw'n lan. Ewch i weld yr offeiriad. Chi wahaniaeth yn dyfa? Maen nhw'n cael mynd gytra. Maen nhw'n cael bod gyda'i teulu. Maen nhw'n cael bod gyda'i ffrindiau. Maen nhw'n cael mynd nôl i'r gwaith. Maen nhw'n cael bod yn rhan o gymdeithas. Waw. Ar ôl bod yn outcasts, maen nhw'n nôl. Maen nhw'n nôl yng nghanol popeth. Trwy ei gleisiau i ni'n cael iachad. I ni nôl mewn perthynas gyda'n tad nefon. I ni nôl mewn perthynas gyda Duw. I ni nôl gyda teulu Duw. I ni nôl yn etifeddion bywyd tragwyddol. I ni nôl gyda yr arglwydd Dduw. Trwy ei gleisiau wrth gwrs. Ac wedyn ni y parlus. Y claf o'r parlus. Oedd e ddim yn gallu cerdded. Oedd e ddim yn gallu gwneud dim byd, oedd e. Oedd e'n gofod cael ei gario i bobman. A nid dim ond y claf o'r parlus dath lawr trwy'r to, y dyn arall wrth y pwll yn Bethesda, chi'n cofio? Oedd e'r un peth. Ddim yn gallu symud heb help. Mae'n ddarlun o ddyn yn ei bechod, wrth gwrs. I ni ffili wneud beth i ni fod i wneud o flaen Duw. I ni methu cerdded llwybrau Duw. I ni methu caru Duw, i ni methu caru'n cymydog, i ni methu gwasanaethu Duw ac i fyddhau iddo fe. I ni ffili wneud e. I ni ddim yn gallu wneud e, achos ein pechod. I ni wedi'n parlysu. I ni ddim yn gallu. Ond yn Iesu Grist, ni'n cael iachad. A'r arwydd cyntaf o iachad yw bod ni'n dechrau cerdded. A bod ni'n dechrau cerdded tuag at Dduw. Tuag at yr arglwydd Iesu. Nid bant, ond tuag ato fe. Bod ni'n dechrau cerdded ato fe. I'w gyfarch e, i alw arno fe, i bwyso arno fe, i ymddiried ynddo fe, wrth gwrs. Ac wedyn fel i bobl, bod ni'n dechrau cerdded y ffordd mae eisiau ni gerdded. Llwybrau ei orchmynion, ei ewyllus, ei wasanaeth y dyletswyddau sydd ganddo fe ar ein cyfer ni. I ni'n dechrau cerdded, a mae'n nerthu ni i gerdded. I ni wedi cael iachad. Trwy ei gleisiau y cawson ni iachad. Dyma chi ddwy anreg hyfryd iawn i bobl Dduw o dan y goeden pren y groes. I ni'n diolch heno am yr arglwydd Iesu ac am iddo fe hongian ar y pren. I ni'n meddwl am goed Nadolig nawr, dyma'i goeden oedd y groes. A fe oedd yn hongian ar y groes i gymryd ein melltith ni a canlyniadau yn pechod ni. Gadewch i ni wrth ddod at y cymun, peidio byth a cymryd pechod yn ysgafn. Un peth, dylen ni fod yn gallu gweld heno wrth ddod at y bwrdd yma a myfyrio, wrth i ni gymryd yr elfennau, wrth gwrs, i ni myfyrio ar y groes, difrifoldeb pechod. Beth oedd e'n golygu a beth oedd e'n gostio i ni gael maddeuant. Marwolaeth yr arglwydd Iesu. Gadewch i ni gyda'n gilydd i ymddiried yn llwyr yn aberth Iesu Grist ar ein rhannu. Dyma'n gobaith ni o gael iachad. Dyma'n gobaith ni o fywyd newydd yw trwy ymddiried a chredu yn yr arglwydd fe ei hunan, yr aberth ar ein rhan ni. Gadewch i ni ddiolch am yr anrhegion, ond gadewch i ni hefyd, so'n bos chi wedi cael amser i agor eich anrhegion eto heddi. Felly bod rai ar ôl eto heb i agor. Mae rai dyn ni heb i agor eto, ddim wedi cael chans eto. Gadewch i ni fod yn rhai sy'n agor ein anrhegion ac yn ei mwynhau nhw, gwneud y mwyaf ohonyn nhw. Y bywyd newydd, rhoi heibio, marw i bechod a byw i gyfiawnder. Ac wrth gwrs, bod ni'n wedi cael iechyd nawr, iachawdwriaeth, a gwneud yn fawr o'r iachawdwriaeth sydd gyda ni, i gael cymdeithas gyda Duw a'i bobl, ac i rodio yn ei lwybrau ef, trwy ei nerth a'i allu ef ac gogoniant i'w enw. Amen.
Wel, gawn ni droi at y trydydd darol sydd gyda ni nesaf. Amen. Grist bendigedig, faban y forwyn, Grist gwrthodedig, arglwydd y byd. Baich ein camweddau, ddig yr un bychan, llwyth ein troseddau arno i gyd. Diolch i ti o arglwydd am goeden yr Efengil a coeden yr arglwydd Iesu. Yr un y bie yn hongian arni fel melltith oherwydd ein pechod ni. Arglwydd i ni'n diolch i ti ac yn gogoneddu dy enw di. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n helpu ni wrth i ni ddod at y cymyn nawr i fyfyrio ar y goeden, i fyfyrio ar y pren, i fyfyrio ar y groes. A fe ei hunan yn cymryd ein pechod ni a'i hoelio fe wrth y groes. Diolch am yr anrhegion o arglwydd sydd wedi dod o dan y goeden fel petai. Am y bywyd newydd, bod ni nawr yn farw i bechod. O, nerthan ni bob dydd arglwydd i farw i bechod, i fyw fel plant i ti a phobl i ti arglwydd, ac i fyw i gyfiawnder. Diolch arglwydd am iachad. Oddi wrth ein pechodau ni, iachad o'r gwahanglwydd. O, helpa ni arglwydd i gymdeithasu gyda thi, i gymdeithasu gyda dy bobl di, i gymdeithasu trwy dy air di arglwydd a gweddi yn gyson iawn. Helpa ni arglwydd i rodio dy lwybrau di. Diolch bod ti di achau ein coesau ni fel petai, wedi rhoi bywyd newydd i ni nawr, a nerth i ni i fyddhau i ti. Yn y ffordd i ni'n byw bob dydd. Ni'n gofyn i ti nerthu ni ac yn diolch i ti. Yn enw Iesu Grist. Amen.